Wasali satu tawi siasah kang nomor telu iku al ulama'u siasai para ulama billahi ulama billahi ulama billah ulama lawan Allah azza wa jalla wa bidinihi lan ulama kelawan agamane Allah allazina rupane wong akeh hum kang utawi allazina iku warasatul anbiya'i pira-pira pewarise nabi wa hukmuhum utawi hukume oleh ngukumine ulama billah wa binihi wa bidinihi iku ala batinil khossati netepi ngatasi batine pira-pira wong kang khusus Wakot halib belakani khosoh tapi walayar tafi'u lan ora dadi munggah niku ora nutut apa fahmul amati mahamine wong kang umum oleh ora munggah alas difadati ing ngatasé amri faedah alias belajar alias ngaji amin hum maring jinten al ulama billah wabidi nihi wala tantahi lan ora dadi katok apa kuwatuhum kekuatane al ulama billah ila tasarrufi maring ngengokaken niku menasarupkan kumawon berwewenang berkreasi fi ila tasarrufi fi zawahirihim ing dalem lahire aniku ing dalem lahire khosoh bil ilzami kalawan majibaken wal man'i lan nyegah wal man'i lan nyegah warrafi lan ngilangaken nganane diaturaken dia dari asal bahwa kebutuhan manusia maqasidul khalqi maksud dari manusia maksud dari makhluk dengan keseluruhan dengan cara totalitas hanya terringkas terkumpul di dalam urusan agama dan dunia. Wis niku tok, ora enek urusan ngopo mawon saliyane niku. Jadi ngaji, nyambut gawe, pergi ke luar negeri, keluar Jawi, semuanya hanya maksudnya guru tok. Urusan dunia, urusan agam pateh. Sing urusan dunia berarti urusan dek kene iki sadurunge mati. Sing urusan agama kanggo sakwise mati. Jadi untuk kehidupan masa depan. Dan kemarin juga dikatakan wala nizama lid-din illa binizamid dunya. Urusan agama ndak akan bisa teratur kecuali teraturnya urusan dunia. Kenapa? Karena dunia merupakan tanah ladang dari akhirat. Ndak bisa panen le ora nandur. Gak bisa berbuah tanpa menanam terlebih dahulu. Menanam perlu cocok tanam.
Fa inna dunya masuratul akhir wa yal alatul musilatu ila Allah azza wa jalla liman tanita khota alatan. Dunya niku sebagai sarana transportasi, sebagai alat yang mengantarkan kita. Niku jenenge transportasi, alat sing nekakno kita maring akhirat. Tapi bagi orang yang menjadikan dunia itu sebagai sarana, sebagai alat, dan dunia itu sebagai manzilan, dunia niku sebagai tempat singgah, tempat tinggal bagi orang yang menjadikan dunia sebagai tempat tinggal. Liman ittakhadhaha mustaqarra wa watona. Lalu walaisa yantazimu amrud dunya illa bil a'mali illa bi a'malil adamiyyin. Untuk teraturnya dunia niku enggak mungkin bisa terrealisasikan, tidak mungkin terimplementasikan, tidak mungkin terwujudkan tanpa upaya, tanpa usaha, tanpa pekerjaannya manusia. Dan manusia dalam pekerjaannya manusia, yakni amal adamin, pekerjaannya manusia, profesinya manusia, perbuatannya manusia, semuanya secara total terbagi menjadi 3 tingkatan. 1, pekerjaan-pekerjaan yang pokok. 2, muhayyah, penyedia, penyupli, pembantu, membantu. 3, pelengkap. Pelengkap itu penyempurna. Nah, untuk yang pokok itu ada 4, yaitu jadi kebutuhan manusia, penggawean manusia niku 1 urusan sandang. Pangan dhisik itu terserah urusan pangan. 2, urusan sandang. Nomor 3, urusan papan. Nomor 4, pengaturan. Di 4 itu ini al-ziroah lil mat'am. Ini ku pangan. Nomor 2, khiyakah, penenunan untuk malbas sandang. Wal bina, bangunan. Wa walil maskan, untuk papan. 3 niku. Yang keempat, siasah, untuk mensinergikan antar manusia satu dengan yang lain, untuk mengkompromikan, untuk taklif itu ben lulus satu karo yang lain itu. Ya sinergi utawa mengkompromikan utawa untuk ya ngono iku wae ngono ya. Nglulutaken ya piye lah nglulut-lulutan ya. Mentertibkan. Bisa saling biar saling membantu niku lho. Gotong royong. Nah, untuk menggotong royongkan ya ora penak. Ya sinergi. Wis.
sehingga bisa menyebabkan wujudnya maisah. Maisah niku pangupa jiwa. Wis. Kedua, jadi yang dibutuhkan pokok 4, tidak ada 4 itu gak iso urip dunya, gak iso mlaku. Nah, saiki ora enek pangan, ya wis kelepek-kelepek niku ya, gane kabeh lagi wa mafia. Hah? Ana pangan gane sandangan ya ora iso urip. Ora ana sandangan ora enek papan, ya ora iso urip. Enek sandang, enek papan, enek pangan, tidak bisa sinergi satu dengan yang lain. Gelut, itu karana, petani ora gelem ngekei sawah, parine gabahe nangge petani nangge tukang pandi ora kena dikekno nangge tukang sandangan ora kena pangan dhewe. Nah, sing tukang jahit dhewe dipek-pek dhewe wis ora kekno karo wong liya gak bisa. Niki 4 niki urat nadi. Nah, tapi 4 ini juga tidak bisa kecuali ada muhayyi, ada penyuplai, ada penyedia. Nah, saiki atau ada pembantu. Petani ingin petani, gak iso lek ora karo arit, karo padul, karo apa? Luku. Luku wis sedake ya iku lah wis pacul karo arit niku. Nah, sementara petani gak iso duwe gawe pacul, gak iso gawe arit, maka membutuhkan pembantu sing rupane Pak Pandi, haddad. Tukang jahit, tukang tenun, bisa tenun tapi butuh alat, butuh mengelupas kapas, memisahkan dengan kulit-kulitnya. Tidak bisa kalau tidak ada alat. Ya butuh dari pandi. Terus untuk membuat tenunan ya butuh alat, butuh tukang. Nah, butuh tukang. Nah, tukang ini yo ora iso orang duwe geraji, orang duwe patuk, orang duwe pasrah. Nah, pasrahan gue yang kurang gak di pasrah sane ora apa-apa, cuma gronjal-gronjal ya. Iku butuh pandi. Nah, tukang jahit butuh jarum. Jarum ya butuh tukang pandi. Ketika tukang butuh omah. Mosok kali gede gawe payon ya ora iso perlu diketoki. Butuh geraji ya butuh pandi. Nah, ini jenenge muhayyi. Muhayyi itu penyuplai atau pembantu. Yang terakhir penyempurna. Penyempurna niku umpama gaene ya enggak masalah, tapi enek luwih mewah. Dadi omah niku ora dicet. Ora enek apa iku jenenge karpete. Ya wis iso urip ngono kae, tapi ora sempurna. Kaya wong niku ora usah piring lek mangan langsung nang kendil, ya iso ae, tapi ora sempurna. Kaya wong urip gak usah ana kukune, ora enek rambuté, ya iso urip. Tapi ora sempurna, ora enek mahkotane ya. Padahal enek alise, ora enek apa jenenge? Ora enek rambuté. Ora enek kukune. Akhirnya malah kaya orang hutan. Nah, itu yo iso urip tapi kurang indah. Iki jenenge mutammimah, penyempurna. Wes. Dari 4 pekerjaan dari 3 pekerjaan ini, kebutuhan ini yang paling pokok, yang paling utama adalah usul. Ini 4 mau. Nah, mengko penyempurna, penyuplai kan gak usah, gak enak ya gak masalah ta sih. Sing apik, sing paling utama niku bekerja usul.
Ini tani karo pedagang itu sing apik petani. Nek kepengin barokah tani, kepengin duwe kathah ya dagang. Tadi niku ketoke niku lek didol niku sawidik tapi lek gak didol ngono kae ya cukup bisa marem ngene-ngene. Lalu dari usul yang ada 4 yang terbaik wa asraf usulia asyasa bitalif, pengaturan untuk mensinergikan satu dengan yang lain, kayak pelajaran ben gelem saling menghormati, saling kasih sayang, saling bisa interaktif dan lain sebagainya. Nah, itu yang apik dhewe iku siasa. Lah pengaturan terbagi menjadi 4 tingkatan. 1 berupa khilafatun nubuwah. Lah untuk khilafatun nubuwah ngeniku kekuasaannya, hukumnya, penentuannya menyeluruh baik kepada orang awam dan orang umum, mulai korek sampai korak, mulai tani sampai menteri, mulai babat damen sampai presiden, sinden dan seterusnya. Kabeh niki kekuasaannya wali aku khilafah nubuwah dan bisa mengatur dalam urusan dunia juga mengatur urusan akhirat. Salat kudu ngene, poso kudu ngene. Niku nabi kekuasaannya, tapi sudah habis. Hal ini sudah enggak ada. Yang kedua yaitu siyasatu sultan. Khulafa, muluk, raja, presiden, pemerintah. Ini hukumnya, kekuasaannya semua masyarakat, amah, umum, menyeluruh. Yaitu baik wis nek mang korek, korak, cacilik, catuwek, elek, tuwek, kabeh menjadi wilayahnya pemerintah, tapi hanya khusus dalam urusan lahir. Nah, tidak boleh mengurusi urusan batin. Makanya mengurusi urusan sholat, melarang jamaah, melarang itu mewajibkan tahlil, melarang tahlilan, tidak boleh. Loh, saniki kok malah gak oleh, kok malah pemerintah ikut campur. Nah, niku mboten dilarang tahlil, mboten dilarang sholat, tapi urusane ora oleh kumpul. Ora oleh kumpule mergo wedi mbak corona niku tekone lek ana wong kumpul, lek gak kumpul ora arep teko. Jadi umpama pemerintah mewajibkan dalam masalah sholat, setelahnya sholat kudu wiritan, wajibno poso, sing gak poso dipentungi, itu gak boleh. Gak boleh. Sing gak poso ditakzir, itu tidak boleh karena tidak punya urusan ke sana. Ini untuk pemerintahan. Ini kudu apa jeneng kudu paham yang semacam ini. Jangan sampai bukan wilayahnya saja terus ikut mengatur, tidak boleh yang semacam itu. Kemarin sudah dijelaskan panjang lebar, yakni Pertamina. Pertamina itu panjang lebar. Makanya kalau mobil panjang lebar, mobilnya Pertamina. Ketiga, siasanya para ulama, tapi ulama sing ulama bilah al-arifin, wong alim ma'rifat. Ulama alladzina kum warasatul anbiya, ngene ku ulama akhirat.
Untuk ulama alladzina hum warasatul anbiya, ini operasionalnya, hukumnya hanya terbatas kepada orang batinnya orang khusus. Batinnya orang khusus. Siapa orang khusus? Gini kumpung ngalim-ngalim, wong sing wis duwe ilmu, orang-orang yang sudah betul-betul ingin datang kepada Allah Ta'ala, dan wong sing gelem, nggak boleh memaksa. Nah, ini ora oleh memaksakan orang harus mengikuti padanya, harus ngaji padanya, itu tidak boleh. Kowe kudu melok nang ati, ora melok tak. Nah, ini nggak oleh. Khusus urusan batin nggak boleh dalam urusan lahir. Makanya pemerintah ulama itu tidak punya hak untuk tasarruf fi zawahirihim bil ilzam. Masyarakat wajib seperti ini, nggak bisa. Anjuran ulama, anjuran kiai, ini namanya anjuran, karena tidak bisa disebut dengan amar ma'ruf nahi munkar, hanya bisanya dakwah. Dakwah ngajak-ngajak, nggak bisa mewajibkan. Tidak bisa dengan mencegah atau raf'i, menghilangkan. Ini nggak boleh. Ini harus, itu tidak bisa. Bil ilzam wal man'i war raf'i, gak bisa. Cuman pemahaman atau ilmu nih para ulama billah alladzina hum warasatul anbiya ini tidak bisa dipahami oleh orang-orang awam, sehingga banyak orang-orang awam yang ingkar dengan apa yang telah dilakukan oleh para ulama alladzina hum warasatul anbiya. Sebab apa? Di adamil munasabah bainahuma, tidak ada keserasian. Kalau ulama akhirat arif billah niku programnya menjauhi dunia untuk lari nang akhirat. Wong awam programnya kepingin sugih, kepingin oleh dunia. Lah yo kan yo tolak belakang to ya. Nah, mboten saged ngeten iki. Mulane kaya ngaji Fathur Rahman ngasih niku mboten saged diterapno nang wong awam. Angkrana niku pengen ninggalno dunya, lah wong awam ora gelem nek kaya ngono niku pun golek dunya. Kesenengane beda usan. Tanafi. Kenapa kok tanafi li annama bainal hakim wal ami min tanafi tabaihima, antarane ahli hikmah dengan orang awam tabiatnya, kebiasaannya berbeda, kebiasaannya tanafi, berlawanan. Wa tanafuri saklihima minat tafawud qaribun lima bainal ma' wan nar. Dan tanafuru saklihima minat tafawud, perbedaan antara orang awam dengan para ahli hikmah ini hampir seperti halnya antara air dan bainal ma' wan nar, bainan ma' wan nar, antara air dan api. Wal laili wan nahar, antara siang dan malam. Malam inginnya gelap, siang inginnya padam. Api inginnya panas, air inginnya dingin. Gak bisa ketemu. Makanya pemahamannya orang awam terhadap ulama alladzina hum warasatul anbiya niki gak nutut. Wa qila li Salma bin Kuhail mali aliin radhiyallahu anhu wa fikil amah
walahu bi kulli khabari darsin qatin faqala li anna dawa ulumihim qasrun an-nurihi. Aji Mal Ali radhiyallahu anhu wa fikul amah, apa perbedaan Sayyidina Ali dengan fikih wong umum? Ah niki jarene nggih kaya dene krana apa niku jenenge padange ilmune. Wong umum niku hanya diringkas wonten cahaya kecil Sayyidina Ali, mboten saged, mboten nutut. Mulane orang awam banyak ingkar dengan apa yang telah dilakukan oleh wong khusus. Kenapa kok ingkar? Krono ora sambung. Kados dene Nabi Khidir kali Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Nabi Khidir telah mengetahui apa yang ada di dalam alamul arwah. Apa yang akan terjadi sudah tahu semua. Makanya ono kapal dirusak. Mergo ruh niki di belakangnya ada Malik yang akan menggosoknya. Nah Nabi Musa mboten ero teng niku. Kalau enggak ero akhirnya ketika Nabi Khidir ngerusak kapal ya Nabi Musa protes. Nabi Musa protes. Ketika merusak kapal langsung qala kharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta syai'an imra. Napa panjenengan kate ngrusak miliki wong murah berdosa akhirnya mari dadi tenggelam. Lho ini tidak cocok. Pantolako hatta ila laki gulaman faqatalah, ketemu karo anak cilik pateni. Wah wis Nabi Musa ora nutut maneh. Ola kharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta syai'an nukra. Lan iki lha yo mungkar, kok panjenengan mateni wong ora berdosa. Nah, mergo Nabi Musa ruwe lahiri gak nutut. Lah Nabi Khidir semeret di alamul arwah iki wong kafir harbi, dan ketika gak dibunuh ini akan membahayakan, nanti akan amal gulamu fakana abawa mu'minaini fakhashina ayyurhiqahuma tuhyana, akan merangi wong tuane bahaya, dan seterusnya. Banyak yang semacam ini. Lah untuk sumber pengetahuannya, kalau ilmune ambiya niku pun jelas wahyu. Mulane penak wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyu yuha. Bisa ngindar semuanya karena sumber wahyu. Haleke para aulia arif billah sumber ilham. Nah niki yo terus peleng. Mulane karena sumber ilham seperti kemarin saya katakan Abu Yazid Al-Bastami Qaddasasurah dalam siasahnya dalam mengatur umat. Beliau niku diutus karo Gusti Allah melalui ilham untuk masuk pada gereja yang di dalam gereja itu ada 25 jemaat. Ya kita jamaah mereka mengatakan jemaat. Rembuh ini. Lalu karena ada 25.000 jemaat, waktu niku pendetone pidato. Langsung Abu Yazid masuk dengan tanpa menampakkan dirinya. Orang yang tahu, orang yang ahli riyadhah, walaupun toh niku bukan orang Islam, itu akan mengerti siri roh batin. Mulane ten Mesir niku rumiyin wonten tiyang Hindu yang ketika ada orang punya keinginan karep dan sebagainya di jerone atine wong roh kabeh. Lalu ada fuqaha yang mengkhawatirkan dengan keberadaannya itu terhadap orang Islam,
Karena ini bisa-bisa orang-orang umum akan banyak terjebak dengan itu, akhirnya katut dengan agama mereka. Akhirnya dia ingin membunuh datang yang Hindu kalau wau, budal bawa pedang, ngetuk pintu. Nek rasane iki ya sampurasul. Anun. Kok jero niku dijawab. Saya bukakan pintu kalau pedangmu kau buka. Kalau pedangmu kau tidak kau buka, tidak saya bukakan. Isinan fakih nih, wong fakih ngalim fakih isinan. Akhirnya pedang dibuat. Setelahnya dibuka, wong Hindu ini dikandani. Apa kamu siap masuk Islam? Saya suruh masuk Islam, kamu siap? Dia menang. Terus siap, saya masuk Islam. Nah, terus kan baca syahadat, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Lalu ditanya oleh fakih, kenapa kamu saya suruh masuk Islam kok mau? Jawabnya, ketika kau tawarkan saya untuk masuk Islam, semuanya saya rembukkan, saya tanyakan kepada nafsu saya. Ternyata saat nafsu saya itu menolak, gak menerima. Ketika nafsu saya menolak, ini benar. Poso ini selalu wanahan nafsa anil hawa. Niku walaupun orang Hindu akhirnya punya keistimewaan. Apa sing dikarepno didoi. Ono apa sing dikarepno nafsu niku mesti kalah. Nah niki kados dene Mbah Manap Lirboyo niku kepingin tempe mawon sampai 2 tahun enggak keturutan. Niku posone ngoten. Kepingin tempe niku sampai 2 tahun enggak keturutan. Lho kenapa? Karena saya kepingin terus gak dituruti. Mulane ketika dijak dateng koncone mendayo nang koncone niku karo koncone dibeleno pitik karo diwenehi tempe. Karena perasaane kok lek tak kei tempe mesti Kang Manap ora gelem gak doyan tempe. Ben ngene wak pitik. Lho malah justru teng mriko niku mangan tempe. Heran koncone. Aku ora tau mangan tempe kok saiki malah sing jukuk tempe ora pitik apa. Takon napa kok jane saiki marang alep tempe. Masalahe ana iwak pitik aku kepingin. Lah kepingin tak doi. Lho teng mriku warune. Nah, kita ya golek sing disenengi. Padahal barang mubah ketika kita lakukan karena seneng niku dihisab. Kan ya? Nah, kita ora wedi dihisab. Dihisab. Karena barang mubah niku bisa dihindar dari hisab syaratnya luru. Siji ngambil secukupnya. Ora krono berlebihan, mangan sing krono enak, krono berlebihan itu jenenge enggak secukupnya. Cukup tempe njaluk iwak njaluk barang niku pun kalau berlebihan. Nomor 2 oleh njukuk niki krono sarana untuk ibadah. Sampeyan njukuk tempe atau njukuk ayam iki napa? Saranane apa? Nah, tak ngriku. Nah. Masya Allah, wis. Lajeng diterusaken kaya Abu Yazid Al-Bastami melebet. Duwe Al-Mudhar merno si pendetane niku ngerti, wah ini ada orang Islam masuk. Jelas si baunya ada orang Islam masuk. Terus dia katakan, wahai orang Islam, kalau tujuanmu ke sini baik, silakan tampakkan dirimu. Kalau tidak baik, silakan tinggalkan dari sini sekarang juga. Terus akhirnya Abu Yazid Al-Bastami menampakkan dirinya. Ditekoi kali pastor kali pendeta. Masmuk man anta wa ma qasduk. Kowe iku sapa? Jenengmu sapa? Lan apa tujuanmu? Saya Abu Yazid minal Bastom. Tujuan saya karena melakukan perintahnya Allah
untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Perintah Tuhan untuk amar ma'ruf nahi mungkar, tegas. Lalu pendetanya itu bilang kepada Abu Yazid, "Baik Abu Yazid, kamu akan saya kasih pertanyaan. Kalau kamu bisa menjawab 3 jawaban yang benar, maka saya persilakan untuk keluar di sini, saya jamin selamat. Tapi kalau memang kamu tidak bisa menjawab pertanyaan saya tidak menjamin keselamatanmu. Bagaimana? Setuju? Setuju." Lalu mulai bertanya, "Abu Yazid, apa yang telah dilakukan Tuhanmu sekarang ini?" Abu Yazid nang isor dhek nang dhuwur, nangge napa podium, nangge mimbar. Abu Yazid jawab, "Kamu bertanya apa menanyai?" Wah ini, kamu bertanya apa menanyai? Wah ini jawaban sing angel ini. Setar sebenarnya sekat. Pendeta ini bingung. Iki lek aku bertanya berarti goblok. Wong bertanya ini bodoh, gak ngerti. Kalau menanyai jawabannya sudah tahu kok tanya. Itu tujuannya. Akhirnya dengan terpaksa saya bertanya. Kalah siji bisa 1-2 1-0 1-0. Karena pertanyaannya seperti itu, dijawab lagi karo Abu Yazid. Orang yang bertanya itu di bawah, yang menanyai, orang yang bertanya di bawah, yang ditanya di atas. Saya mau jawab kalau memang Anda turun dari mimbar, saya naik mimbar. Jawaban sing unik pisan. Jadi kalau kamu bertanya, orang yang bertanya itu di bawah, yang ditanya di atas. Saya bisa jawab kalau saya di atas, kamu di bawah. Bingung, kalau saya turun berarti kalah. Mari goblok nang isor aja nih. Lek gak turun gak dijawab. Akhirnya dengan terpaksa dia turun, Abu Yazid naik ke mimbar. Silakan bertanya. Apa yang telah dilakukan Tuhan sekarang ini? Yang dilakukan Tuhan saya sekarang ini mengangkat derajatnya orang yang hak seperti saya, menurunkan derajatnya orang batil seperti kamu. Wis 3-0. Akhirnya pendeta itu mempersilakan, sudah saya persilakan Anda meninggalkan tempat ini, saya jamin selamat. Sebelum keluar dari dia saya akan keluar. Namun sebelum saya keluar, bolehkah saya mengajukan pertanyaan satu saja? Satu saja pertanyaan. Nah, dia berani gak berani mumpeti. Ini mestinya pertanyaannya angel ini. Lalu ditekan oleh pengikutnya. Dia sudah berani, sudah memberi jawaban 3 jawaban kepada kamu. Masa kamu dikasih 1 pertanyaan saja gak mau, gak berani? Jangan permalukan saya. Akhirnya dia mempersilakan, silakan untuk bertanya. Abu Yazid bertanya, bagaimana bunyinya 2 kalimat syahadat? Bingung nggak sih nih? Bagaimana bunyinya 2 kalimat syahadat? Kalau dia mengucapkan 2 kalimat syahadat berarti masuk Islam. Kalau tidak mengucapkan berarti goblok. Bingung dia. Akhirnya mengajak pengikutnya semuanya, karena sampean yang menekan saya untuk menerima pertanyaan, mari kita jawab bersama-sama. Jadi wong sanggup wong selawe ya pun jawab 2 kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ini siasah mengatur manusia biar menuju jalan yang selamat di dunia dan di akhirat, tanpa harus peperangan, tanpa harus macam-macam. 25.000 orang masuk Islam dengan sekejap. Itu siasatnya Abu Yazid Al-Bastami. Termasuk ketika beliau
wusul kepada Allah Ta'ala dan ditugaskan turun untuk keluar dari Allah. Jadi sing didhawuhna Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhrajah sidqin. Kalau Gusti Allah diperintah lalu perintah turun ke bawah untuk tarbiyah, untuk siasah. Beliau dawuh, kanca kula benjing ten akhirat niku sinten Gusti? Rewang kula niku sinten? Kanca kula. Dikandani kancane sampean seorang laki-laki dia ada di daerah sana. Sampan cari. Ayo ketemu. Namanya ini ada di daerah sana. Iku digoleki sampai perjalanan 500 kilo. 500 mil kan. Baru berapa bulan itu baru ketemu daerahnya, ketemu desane, terus ketemu jenenge. Ketika bertanya di daerah itu semuanya masyarakat bingung karena melihat Abu Yazid itu seorang yang sangat berwibawa, wonge putih, ganteng, rigid, wong kiai ngoten niku. Terus tekok wong sing penggaweane niku nang diskotik. Penggaweane niku di masyarakat terkenal tukang nggawa botol. Nah, akhirnya tekok nang masyarakat bingung masyarakat. Bingung. Kok mungkin panjenengan keliru. Mosok panjenengan kate goleki iku. Mboten saestu ana sing nggih niki sing dikandhani. Tek pundi tiange ngeten iki sampean goleki tiange ten diskotik di pasar kono kan di kota. Akhirnya digoleki nang diskotik. Setelahnya itu melihat di dalam orang mabuk-mabuk banyak. Begitu Abu Yazid mlebu, wah Allah keliru lagi. Mosok toh nek kene iki, mosok toh koncoku berjuang kok nek kene iki piye ngoten lho. Akhirnya ketika dia akan meninggalkan tempat, akan pulang, dibengok kok jero. Ayo Abu Yazid, kamu sudah lama mencari saya. Kini tinggal ketemu saja kok akan pulang. Kenapa kamu pulang? Sini. Wah, Abu Yazid kalah san. Kalah, mergone ilmu ilham kabeh nih. Akhirnya moro Abu Yazid. Heran Abu Yazid. Terus ditekoki karo yang ini. Ngerti Abu Yazid, ngerti yo. Pemabuk ini semuanya asalnya 100. Sekarang tinggal 20, yang 80 sudah tobat saat niki wis kiai kabeh. Karek 20 itu tugasmu ditinggal wis. Jadi gitu. Ditinggal. Kemudian kalau orang itu dikenalkan orang 20 konco-konco. Ini Abu Yazid dari Bastom, seorang kiai, seorang tokoh ulama di kono seorang waliullah. Heran. Setelah dibahasakan lagi Abu Yazid dan langsung ke Abu Yazid dijak tobat yang niku tobat kabeh 20 niku san. Langsung tunduk. Lho niki siasah yang melalui ilham. Nah, sing siasah sing melalui ilham yang ngeten iki sulit ditebak. Nggih para Gus Dur ngono aku harus jadi presiden ngono iki. Kaya mau ketemu piro padahal waktu itu namanya NU karo Pak Harto ini wis ngalor ngidul toh hanya banyak narwal bainal mak wan nar. Kok malah disitu mengatakan sebentar lagi Pak Harto sudah akan engkang. Dia akan jadi presiden ya kan yo. Dewe ngeten iki mboten nutut. Wong awam lho. Sampai ngaran napa Gus Dur wis konslet apa piye keterandunane. Wong waktu cari ini bang, aku akan jadi presiden. Ini wong sing nungguk ten dalem ini lho, waduh, Gus Dur konslet iki. Tiba ya nyata temenanan. Lha sing kaya ngeten iki lho. Wong awam mboten nutut kaya ngoten niku. Masalahe wong awam jalurnya rasional. Yang akal tapi nek kono irasional. Niki termasuk kaya mlebu nang gereja
dalam pandangan wong awam haram. Kumpul karo maksiat itu kudu ditoi. Gak oleh kumpul karo maksiat, cedek-cedek karo ngali maksiat itu gak oleh. Nah, niku lek wong awam, cara fikih ngoten niku ngono apa mlebu gereja mboten ngono wis orek rawame ngene ya. Tapi bagi yang cengari billah nggak ada masalah, karena ora mungkin akan ketularan. Jadi wong nyerupai wong kafir ngoten uga enek sing haram. Haram niku hanya khawatir dhek niku akan dampak condong nang agamane. Mulane para fikih dan batasi yang semacam itu. Nah, para mereka nggak masalah, campur karo mereka nggak masalah. Panjenengan pirsani kaya Mbah Dim ngoten nika. Ana wong jaluk, wong begenggek jaluk ben laris, diwenehi. Nah, jaluk nomor diwenehi. Nah niku lek para fikih haram tuh, ana halal maksiat kan ngoten carane. Tapi gak ngerti ya ngene. Tapi akhirnya kan yo wong sing begenggek sing diwenehi kelarisan akhirnya yo moro terus jaluk dipraini terus tobat. Mulane sedone kan yo sing taksiah yo anu ora cendak-cendak ora iku ucap-ucap yo kathah ngono. Niki kula niki heran ngoten kan. Nah, lek wong ngene iki haram niku ngene. Haram. Wong njaluk nomor diwenehi. Terus wonten yang nomor terus menang wis rene. Gowo dhuwit kan dihadiahno karo Mbak Dim tutupi lah. Lah yo gedhe kaya ngeten sampean kekno. Ini gak oleh iki dibuka iki ketok getih kabeh. Dhewe malah wedi pisan gunakno duwahe dhewe ora wedi mergi getih kabeh. Lho teng riku. Lho kenapa? Kok beda antarane ulama fikih karo wong arif billah. Krana ilmune niku fikih niku sangka njaba informasi. Lek ulama arif billah niku sangka jero. Nah, yang mestine carane nek jero niku iso mlebu nek njaba kudu ditutupi kaya wong ngipi nika. Dicara sumber niku lek ulama fikih niku blumbang banyune kok njaba. Mungkin terserah informasi yang masuk. Sehingga di jerone kudu sumpet temenanan, baru kok njaba mlebu iso kebak. Tapi lek wong arif bilang mboten, di njaba tutupono dikuras jerone, kotoran-kotoran reket-reket sampai kok sumber. Ketahuilah kalau sumber niku ora enek, sumber niku budak niku mboten enten. Mulai gunung budak temukan gempa sumber mesti bening. Lah sumber niku ketika dimasuki kotoran dikai najis, gak akan bisa najis. Kenapa? Metu terus, maka kotoran-kotoran akan menjadi bersih semuanya. Budak-budak akan menjadi bening mergo kena sentrom banyu kok jero. Nah tapi kaya ora pakai krana banyune teko njaba mlebu. Lah niki iso dadi lek banyune butek ndek jero iso dadi butek gak karo-karuan. Lek wis butek ora iso bedakno antarane ceblong karo iwak karo koi bareng ora urusan. Nah, disitulah kadang-kadang orang itu setelahnya ngaji malah justru menjadi mencret. Nah, mereka informasi yang masuk keliru. Bani saya asali ahli sunnah wal jamaah mari ngaji bisa dadi ahli tukang ngapir-ngapirno wong, ngapir-ngapirno tahlilan nang sakenunggalane. Lho kenapa? Mergo ilmune kok njaba. Nek wis kok jero mboten. Makanya kita dialog bersumpah dengan orang-orang non-Islam gak apa-apa. Dengan catatan akhirnya sudah betul-betul kok jero. Lek kok njaba didelok, lek burung rongkolah aja sampai dialog, engko iso jadi najis. Karena air itu kalau belum dua kolak kena najis, tak kaya rambut tadi najis. Lah gede, ya karena delok najisnya gede apa ora ngono lho. Lho teng mriku. Niki
Akhirnya para orang awam nggak bisa istifadah golek ilmu nangge ulama ahli hikmah niku mboten saged. Dawuhe niku cok nyeleneh-nyeleneh. Sing didhawuhne plek-plek enggak ngerti kita maknane niku ora pati ngerti. Nggih kados Al-Halaj. Abu Mansur Al-Halaj. Ini Al-Halaj anak iku Allah kuwi jubah iki, Gusti Allah dijubahku. Lha gitu ya. Nah, termasuk Syekh Asyibli. Ad-Difli Asyibli niku dawuh dan santri-santri ini asyhadu anni Rasulullah. Saya bersaksi bahwa Rasulullah. Santri ini gini, asyhadu annaka Rasulullah. Saya bersaksi bahwa engkau Rasulullah. Niki lek diekspos nang wong awam, wis langsung kafir kabeh karena ngaku nabi. Orang ngaku nabi deh. Rasulullah utusan Allah, apa utusannya Allah? Dan itu dan insan kamil al-jilin, masya Allah. Lu kaya gitu lah ini. Lu maksudnya Rasulullah niku lek kowe kepingin kenal karo Rasulullah, kepingin melak Rasulullah, wis melu aku. Padha aku karo Rasulullah padha karena yang saya lakukan tidak ada yang lepas dari perintah Rasulullah. Lane ana Rasulullah. Mari kayak maknani kul huwallahu ahad. Kul katakan huwa utai Muhammad iku Allahu ahad. Kanjeng Nabi niku Gusti Allah. Nah, ini kita kayak orang awam, bukan Nabi Gusti Allah yang murtad ini, musyrik. Artinya Kanjeng Nabi ini Gusti Allah, kowe melok Kanjeng Nabi yo melok Gusti Allah. Kamu nirono Kanjeng Nabi yo nirono Gusti Allah. Ngoten lho nih. Apa sing diperintahno Kanjeng Nabi ya diperintahno Gusti Allah, apa sing dilarang Kanjeng Nabi ya dilarang Gusti Allah. Mulane kowe lek kepengin melok nang Gusti Allah nurut perintah Gusti Allah, taat nang Gusti Allah, taat nang Kanjeng Nabi niku berarti iku taat nang Gusti Allah. Mulane kul huwallahu ahad. Ngeten. Nah, kaya ngeten iki lek dikek nang wong awam, wah niku pun iso murtad, iso langsung dipon masuk ke penjara pelecehan terhadap Islam. Nah, seperti yang barusan kemarin Pak Said mengatakan ngopo Gusti Allah gak enek. Nah, niku akhirnya iso dadi molo sampai jarene pelecehan terhadap Islam. Nah, itu apa yang dikatakan Syekh Arabi, itu Ibnu Arabi. Nah, ya tahu sendiri Ibnu Arabi kan ngoten-ngoten niku. Nah, niki wong awam ora nutut. Ya koyo ngene panjenengan ngagi kitab ngoten ya. Nah, disampaikan lagi wong sing awam buat iki sak karuan. Mulane nang kitab dan kitab Hakikatul Arifin, nah niku lek ora nutut ora usah digawa mulih ben kene iki kene ae. Nah, ben kene iki kene ae engko malah ndak karu-karuan ngoten ya. Lha teng niku. Lah Pak Karosman kan sik penak dari seorang munggah. Lha niku dubi dhuwur nang isar. Wah niku iso dadi mumet mungkin. Nah, tapi lek pun wonten dasarane nggih mboten, lane gak langsung. Wis. Warabiatu tawi kang nomor 4 iku al-mu'adzu pira-pira wong alim fikih kang tukang mauidhah. Wa'adz niku wong sing alim pitutur. Ai siasatul fuqaha wal mu'ad. Siasai wong alim fikih. Wa hukmu mutawi hukume mu'ad. Iku bawatinil awami ngatasi batine wong awam. Fikih niku kanggo wong awam. Nah, jadi fikih niku kanggo wong awam. Nah, mulane ketika dilakoni oleh orang-orang khusus ini biasai wong awam banyak yang protes.